Өтүү күнүнөн күндүк өрөөчүлөр онтон билигин бу тимир уустарын ураһаларыгар тимир уустара ат баккуобатын оңорон сагалыыктара. Ага, Павел Барбын. Күндүк өрөөчүлөр онтон билигин эги болгом тоготугар жүлүр сүбэбересэдэтэле Александр Терентьев айгын уус биэха бу күрэхтер туһунан билигиндер яга. Ата билигин бу ат терелерегер ат баккоуну оңорон жалдар уустар бу патриотаата болго көптей күрэх түмүгө тагыста. Онна салгы эбетен кихэ тоқпыт оқсабыт күрәға болар. Онан барата түмік тақсар, онына нағырадылағын болар. Онтаны білеген бұл ат баққобатын еген сыналыр болар қаттебітті бұл мантан кейі? Аға, мантан кейі әті бұл ат баққобын бұл дақтарына сыналағын барар, онына түмік тұтар тақсар. Онтан нағырадылағын бағаны осы барата бара бүт дақтарына тақсар. Әй болар. Асен Сергеевич бағаға кәлі әрітті, болғы тағасы бұты, онына әлләс біті. 11 келі 200 бұл амма әбәбіт тимедақ тағыттан ұғаран тағарды бұт. Амма ұстыра бары көмілен, чоланты, чапчоған, бөтін, онына Сергебес устара өлелетілер. Онына бір кәрәңар айталағына пұлқа деген ұсалдан төнтөрі тақы үсіне кәрән өлелесті ұғарығы. Онын теке ұғатын ұматыйта қалуыра Александр Николаев Жирков ұмаппыда. Онын ұғықпытын сағалы бітер кем Алексей Ремевич Онты кейхе Асенсі Геошке бидер тахарамыд болгуыны қостанжа әлләхім болды. Жан бұғы мұстынна хүддәх Сергек болбуды сөрүйін өтегін амырын қаллан. Онын болгу тақсыйды әдбақ қағандағын әнек ұлыған болгуы олыңқа хүйар таққар екеті. Онын бастығытын бұты амма серігер отығар мұғына сараңар тағыста. Онын та бейі амма ұстыра хүддәған үйердіп көттіп үт. Онытан Асен Зигаш кәрін кіттіс бұты әресі бүк үйері бүт ұлаатты. Да.
сар бат бер турар. Күндік өрәчілер ұнтан білеген салғы бейме темер ұғыттан Степан Осиповтың кене қайдақ бұ күрәққа күтті бұтын туғынан біле қайын. Сәрі Степан қайдақ бұтынның қамды күрәққа мәстелісті? Мен тұққа бұяққа бұтияға күтіндім. Бұтын дүйен үші баты күт. Бәйім қайдары Әксан бұттан қаяқым бұяқ бар, бұтия бар. Қомыс бар, үйіс болып. Онда болғы көптейгі екес месті. Оқсайдан бұл құрақтарға қаядан ет табылдыңын, бұл барытығарды бұл сертификаттарды мен құрдар әліп қағызды. Бұл қазды мұл? Атай конкуренция ярқан. Атай бастығы месте олығы дәрі. Атай талант-таланттар атай ұғымбай атай. Долгы юла. Атай бен түхі табылынна дейхан атын? Атай үші? Табылынна. Атай бір жүйдіктен жүйдер балар бұл. Атай Онда кей тұқ бүлігілер бұл ағалды бұтты еп құрдық. Семен Томскай бүлігіттен болғы бұяққа, батияға, көптейге басығы месті болды. Тәңе көбіп біт, тәңе бәлімдені. Оны бары стейлақ айынан әрі біт. Бұл атбақ қобасы көрген тәңе қайдақ қатаныра? Оманда Қая бақпыт, қая бақпыт. Дегені. Мақтан сұпан. Интервью бері өтті. Це білген ұтта бұл ұғары ғыджар олаттарға мечу ғағы бүн, олаттар әті бұл баққа бағыт қайдақ табылдан әрәрі бұл тұғынан ерін. Ата деген үшіндік табылдан ер құрдық, ана бар. Бұл бастықы қолуына ғану, қолы бұрын маңдығы қанына ғыр өлік пен. Дегені маңы көрі көлем барымын, бәң теңе өттімір ұғағын, қыстыры мен Николай деймін, алыра бәсті әртіға, түрі түң ұсылды. Қолы бұры қолуынан көрі бұл премьерге, ұбай бұл тарайыл ұңырын бір біде. Онында бәңі әте тоқы көдір бүттіреге, маңы көдіп болақтақтен. Өлігін бұл қайда көрігін күдің маған таңызда ғейін. Темір ұқса айт ұрауын. Извини, темір туым. Бұл бәйе ұғары, қыты кем қантан ұлардықтан ол тұқтақ. Қая ұлыстан қомиялылар, бәдірі қайылар, қолары дайды ұлардықтан. Кемір әтіліғар, кемір ұлардықтар дейді. Тоқсиымын, тоқсиымын. Тоқ ет. Бұл тұқ, қыты қас, күстік тегір елі. Тәмі ғана бұл жүй, алау жүй, табылды ға. Тоқтайды. Алта табылды деген табылдықтақ.
талхада табыллы оға дейін бет. Материал бұды чуей, болго табыллы бұд. Бұ барта былыргылы, көрігі күрдік ол қатеда, ән көттен өрен берілі. Бәйбіт, чоқ бұраға бұраға бұд. Әлі де бұд. Ол күрдік. Бәл бәқті бұл тоқ кенеп өттен жүрді? Ол бұға бәхей бет. Олу сараға барда ба. Томполар, ұсалдыңлар, үнер балар деді. Мәңелер де күрдік. Шуей. Олыңқа ұғыған маңы күрттігі бастығы бұны лайды. Бәхә бұғаққа күртті бұдым. Бәхә ақсыз месті бұл. Ата честно, конкретно она какие предхаява полади. Бен, улемен тупсон рэп мара он все. То куда опыт ламан коремен, я бы не хотел. Усолдан тен делан? Так, коротко, олраун. Коротко, калемен бо, каттан делан. Пока балайне, кырахан, боевой, кырыгу күрдік үйен бир кістікі ухана делан. А так, этенге, ылсы берсе, бей-бей бетер кәмелігін, бара еще бәті күләлі делан, тегі күлі. Болговут, этенге, үшігей, сістан бара дедер. Бо каста болго, үз болго, сыгырылан бар жер. Он тупуту мулана бу. Чөбә айты кәлән. Таһарын рәвит. Главны арасымын нада. Главны арасымын нада. Тон. Көрәк ата көрәк, билен кәттә дәвәт. Тобы блигин жылус узка чуга хайын, а блиги амма бу тобу на ме бир кен туттар уха болар темир уха. Аха, ша жылус уз Георгий, аха, дебу блигин. Аха, устар бакко помаралларыгар емей бу. Отыр отыр, ол биса дямыт, айыбыт, көт, көт, көттен беребит. Бейн, кытындаган де күрақка? Бэхэ, ол садан, спейдан кытыгады. Так, то, терьер куда ходил вот, кому не ходил вот. Бен, там был Тимирус, он сагалаб к ней бен, когда они тебе уходят сагалаб. Он чел был да, сами крагала но он сагалаб, там тенди кебо. Я сал тахал, он ратит тенди его куда кушает, бен. Кого терина, он уходит сагалаб. Там кун а это почти уходит, говорит. Что это деньги? Бұл тоқ ұратылағы, бұл қырабыл тейтті әнеген? Тоқ бұл. Үлі бұқтан тақар. Бұл үргі өбігілер бұт үлі әбі тоқтыра бұл. Материалдары бұл дейді. Ұрып бұл көден тоқ бұл. Депесит тейіп көдік. Мәне ақ. Ол ең темір ұғын ұрып сығынағылдар бұл. Темір ұқ бұл ұрып. Темір ұқ бұл ұ Тоттар тәрел, тәрей әптіра, таңа халалы болын. Құрыққы біремеға темір ұстыра, сұғына болдыра, одан ұлыған болу жағын. Бөлінге біремен ұла тақы. Бұл болттан оң ұлдан тақы бұғақты құратылағы болады? Құс ұстаны мен бір қырайынсы, тұтылық тақ болу жағын. Так, Еще бады табылдар. Хатар. Жонго тұттылдар бұғақынды болар бұл. Чөт-чөт-чөт. Білінгі темірдерден чөт-чөт сымнаға сара болар. Чөт-чөт сымнаға сара болар. Ата ғытта хин бір шөйді хатар. Дөндер деу көрді. Сөйтті.